Swala langu, 2016, rais, candidat wadjau, wakati wakavotewa slogan yaho ka un jeune un emploi, idja kuwaranga ze yinzi, wadubiziwa majeunes wendji hazini kabisa, kantsushila na ibala waka plus de 5000. Ngambishi hao, mshahara katsina istishhada wa mkuli, yuka mshahara waho uheya. Na harumwa mkontsi wa majadiliano, ndeno watrangazadji, conseiller waho chargé wahe santé, haoneso ka politiki yahaho ya 2016 yeshuwe. Yeshuwe, hasibabu ministre mzamani wahe emploi, Monsieur Salim Anfi, hauka hambwa ya créer emploi, kadjashinda ya créer. Namna dje udjipangao, Said Rais, neze hele za nyumeni zinu, tsidjo ndi huyeshuwe, hama de hele conseiller waho yazi shahidi wandru yako. Marahaba mendji. Sha ze ndrongoo zangu le conseiller yangu wahindi, uzindji yao, uzindji. Ambeza haho, utambeza conseiller waho. Namba problème interne. Handani yahe emploi wahamba. Apvo hamba watolwa 5000, ngamhambe ka pvanu ngwa 5500. Wagenda revier kidi, frais kidi. Yo ndrongoo ramba kado zindji. Ngwadja handani tsudo répéter. Za emploi za ndaza zilatsi emploi. Ando ndo hantsu abiro atukana za ufanya. Sha ngamhula dio ka ina mndru mninga hazini. Yo emploi reka administratif, reka rengo harumwa entrepreneur, harumwa ze entreprise privée. Yo emploi sûr ya uka kudjofanya hazi, reke zindru raha kedja redje. Donc effectivement, rizamba, ngaridja shinda ra watula harumwa objectif rakautsaha, bien sûr, rakaudja ke machômeurs wa nazitano ufunga wendji. Sha mfikiri ukaya, ezi sabu ziliyo, hata edja unda pvaha, eza fanyiha za emploi za créer, angizo za ushukuria, upande wahe salaire, uno kandzunga na mbesiri. Natukandza niyambe, sha hunu obligé, ya hunu tsotso. Tsidja pvanu, en 99, le salaire ya raisi wa daula tsi divisé par quatre. Raisi wa daula ka, ngodo so trésor na ngodo ya. Randzi ya pvatapva haka pvatsi mndru hadja ya sisa hau ya heza. Yakauya zaka kudjo kausisa, kadja isisa hatwe baki ndiyo uyo, uyo, uyo. Basi tsi roha tsidja, iyo nde salaire natubaki na pvatapva. Kuna siku ya kubaka na bozo ndori, enda vérifier, sha ngamhambiyo, katsidja pvanu, salaire ya raisi wa daula, basi tsi divisé par quatre. Halafu ngapvo mndru hadja pvanu, pvakudjo kahuisisa, yende ya dolive ma prisonniers, no hula magodoro, kadja sifanya, itubaki ndiyo uyo. Hata pvaha keta paro ya itubaki ndiyo uyo. Pvenge tsidjo handza, wake question, zo ka muhimu, zo enrichisseur wa Komori, sha tsi ndjahara bwana débat wa kitwani, wa kadha kadha, afenga mumsehi no, no, no. Sha fikiri kwa Komori ngwarangaliyao, waone masuala muhimu, harumwa yeze voti zinu, zo kaufanya, sha tsi wana, tsi wana kabisa seleri ya si, ntambi kaya, ani wa Komori ngwalida masuala yao, bon. En tout cas, ngani libre, nudja mbezu ndo kwanza, hayi ndo sisa ndo jibu kwa problème, problème kadha. Merci beaucoup. Marahaba, Faiza Sule Yusuf, Bloomberg. Mimi tsikandza nidjuwe kwezi bwana raisi candidat. Izo mwanzimia mfanye ha utsaha mrelancer économie. Neze secteur mwonao prioritaire. Donc, unirejeleze tsena ye croissance apvasa ngiyo quel pourcentage? Halafu eka tso tamredjei ngamtable ukaya mwahani, iwaswili daraja pa nukta hindri. Marahaba kwezi. Marahaba Faiza pour la question. Sirike pvanu mbe croissance ika zéro. Rikubali. Kasi karitsonga rumani nawa, reka rikana arrogance ni. Sha warikubali yaka ngiyo trois. Sha, e ma statistiques wahatru pvanu, amba idjo shinda ipe. Donc, renge anzo pva iyo, kanga kubali, kanga ngiyo trois, basi na ono tsimani. Sha nga table harumwa quatre au moins d'ici fin 2019. Sha, mdjweza djeli. Yo croissance iprévoit quatre en action. Apvaha inu ridja rindjia harumwa front mbili, ngapvo front politique yahe campagne, ne front ya ugérer administration. Zinatsa mdje kayo tsi nyangu, mdje anda masuala kwa mwenye mdje noneza nihundra, kale ho fanya siasa sur le terrain, na ne mawaziri wahawo. Na pvo ngandzo walipve ze salaire, ngandzo walipve dette yaho wanu, ngandzo wadunga ngandzo wafanya lazimu tsi ndrongoo ya nyangu. Donc, ye ambition iyo effectivement, ngapvo risque ka hama ye deal politicien randzi ya mwa he campagne, lazima kena ushinda ikaye heli ya lazima sha ngari espérer, keka Mwenyezi Mungu adjaanlie hari nkayo amini wa, kumurani kwa amini fo hao. Iyo, ye croissance iyo, ngari tembea harumwa quatre, kwatsina hata mba tabu isabu pia ngizo, ngazionesao. Upande wa relance économie, Ngapvo secteur indraru, ntsi dju pvanu. Pvoko ha usikitifu kaza paro shinda razirenga heli ya lazimu, ni secteur yahe pêche. Anu si nde ntsi la hula bahati ilio la insulaire, ilo na bahari, kuu hanu wandru pia, na pvala bahari, territoire maritime, yo kika à la taille du pays. Yaani, e territoire yahatru sawa ne ya Bushini. Donc, comme dans des pays comme Maurice, comme les Seychelles, comme d'autres pays, washindi wa exploiter ze ressources halieutiques zahawo. Hata iyo mengoni mwa vecteur yahe développement yahawo kawasura l'émergence. Yahatru ha usikitifu hata djumla bayu, ade zengala wa rendo walowe, sha karidja shinda rafanya mécanisme ya ukaya leo inu ye pêche iyo, wandru washinde wayi potentialiser. Donc, e projet iyo, tsarifanya, ngasina ma opérateur, na ntsi, rasamloka utakidasi nao, ngaromba Mungu ke karisa kaza, bahari ze voti zintsi hisa, wandru wadja harumwa e pouvoir, ngaripvesha e lancer. E ya pvili ngapvo ze culture de rente zahatru. Aka culture vivrière, ngasina na problème he territoire, parce que quand on est dans la compétition avec un pays comme Madagascar ou le Brésil, amona uka c'est des centaines de millions de kilomètres carrés, donc, yo ndziro, harumwa ze vivrière. Par contre, les cultures de rente, Mwenyezi Mungu haripva bahati, e la vanille, c'est la meilleure qualité. E ylang-ylang, ne girofle, zo culture djo shinda, karishindi leo inu fanya transformation sur place. Apvo ngaridjo fanya bonus ya économie, apvo ngaridjo tsena créer emploi, apvo tsena ridjo kana la paix yahe ntsi yahatru, idjo rapporter, et c'est vecteur ya raru de tourisme. Wandru pia ngwazambao, wandru pia ngwazambao, ukaya ngwadjandja, rulbasha, ukaya ngasina site touristique très intéressant. Oko ngizo alléchant par rapport à hema opérateur touristique. Zo romba Mungu ndizo ndo ukaya ze voti zipvire ndo. Ina udjo hantsu awe yahundre crédibilité internationale. Ye hawa amani na usalama ni ibaki. Ngwahipvendza ye ma opérateur wangu wa tayari wadje. Mwono wana armada wa Saudi Arabia hazi. Renge contact ndasi na groupe Accor. Yo c'est le deuxième groupe mondial en matière touristique. Yo nde ya pvili. On continue, on vient pas. Continue, monsieur le président. Renge contact na Club Med. Izo sites, izo ba opérateur Club Med, wadjulana sur le plan international. Ngaromba Mungu ukaya, wo ngwao intéressé, wadje wafanye prospection. Ngaromba Mungu rishinde ndasi na wendje mziani. Rishinde émergence ri yambao, itsike yo, o leur, sha ishinde ike réalité. Marahaba, Faiza. Ayam. Vous êtes Ibrahim Madame Zé, Ayam. BRTV. Le suala langu, ngalibakiyo harumwa lisiwa la Komoro, la Maore. Ukaya baadhwi ya makandida waonesao ukaya ye sirikali ifanya mshilizano baina hanyu ne lesiwa la Komoro la Maore. Tsikandza nidjuwe namnadje daula ya Komoro, kwa wastwa wahao, ena una kwa ndo wajere le suala la Maore, ne namna ulifikiriyao, ekaya Mwenyezi Mungu hau wasuluhisha, harumwa ze bwana zinu, hau récupérer lesiwa la Komoro la Maore. Merci. Marahaba. Ala tsika mdjilinda, harumwa du déjà entendu, kazaliya hoze Maore. Sababu le suala djuka hudja, Mwenyezi Mungu hudja ze heri kudja zamba. Ukaya, ye ndiliyo idja ukaya, hauredjei mbapvi, mimi tsidja tsamba les résolutions, oui, c'est nécessaire, mais pas suffisant. Sinon, nge résolution dja ne Maore, ça fait 43 ans, on doit faire une résolution djo kaidja. Donc, la France est un pays, il y a un Conseil de sécurité avec un droit de veto. Apvo ngarona ze capacités zao za ukaya leo, ngarona ndo passer par la force. Donc, mi nadja na initier dialogue. Initier dialogue, randzo kati ya Chirac, randzo kati ya Hollande, bwana hadja pvanu juzi. Donc, le langa mbeshela suala Maore, ukana kubali wadjo participer mwa ze jeux, zanihundra pia, ze obunare mwa kare bara tuze Maore. Na bara tsika mfikiri, kaila tartibu ya unisaka concrètement Maore ya hatu. Kashukura dja harumwa stade ya Ikoni pvala. Raka ure match ya waka wa Maore na wa Mwali na wa Ndzuani na wa Ngazidja. Sidure kala de namna concret. Djo shinda nendele hata ripasila bawo. Tamwishe za hamba katuze Maore kaza kana bo. Bref, upande huo ridja, effectivement, mdjeza djiri juzi ya mwe problème ya heze kwasa kwasa, harumwa kwenda Macron, idja idunga ne suite ya ukaya wakahandza rikubali wa Komoro walo Maore wado rapatrier wa rahara, ndja harumwa ndiliyo rororo hata iwahihi ya hadju, sha ni amwe sha runda na consensus, ya uka rudi tsena rikentsi, ritwaliye question ya Mayotte, wakubali ka ritwaliye, bon, bien sûr, wo ngwa table ukaya, ye droit français yamba Maore ngiyo département, sha si rwambia ke droit international yamba o Maore ngiyo Komori. Donc, zi relations internationales wa Farantsa, ngari obligé, hein, parce qu'on a des raisons très importantes. Rien que ye diaspora hatru iliyo iho, hein, pvoko c'est la première île, hein, c'est plus de 300 000 Comoriens walo iho, hein, Grande Comore, c'est même pas 300, 280. Donc, iyo ngeri obligé rikentsi ritwalii, donc effectivement, riwahe rike harumwa mahadisi. Sha pvanu radja harumwa processus électoral, ngamba ka pour façon réaliste, karina udjo ka harumwa voti ubitsi ritwalii nungo muhimu djizo, sha ngarilawo ze voti zihise, ridje djo recadrer ila relation nda suna Farantsa dans un cadre bilatéral. Parce qu'effectivement, i relation idja itilwa harumwa multilatéral, cadre régional, hau Union européenne, rwaeleza ka idjo ka kairi, uka iyo ikaye sha ila relation bilatérale, nda sina hama nda sina Mashinwa, hama nda wasa idjo ka muhimu, warikubali. Donc effectivement, ça, c'est hadisi en prémisse, et quand ensuite, dans tout cas, c'est toi, riwone la relation bilatérale nda sina ho, et puis la question de Mayotte, et namna ridjo shinda riwaswili à une solution, pvoko ngedjo shinda ikaye gagnant-gagnant, comme disent les Chinois, par rapport à he wandru nda sina wa Farantsa.